Die Pfingstgemeinde in Deutschland, Push 2020. Bete, bis etwas Spektakuläres passiert. Tag 7. Sonntag, der 4. Oktober 2020. Unser Gebetsthema lautet: Bete und zehnte, während du in 2020 betest, bis etwas Spektakuläres passiert. Für Gottes Bundessegen in deinem Leben, deiner Familie und die Kirche. Dazu nehmen wir unser biblisches Tagesvers bitte aus. Genesis, auch bekannt als 1. Buch Mose, Kapitel 14, Vers 17 bis 24. Ich lese aus der Bibel Hoffnung für alle. Begegnung mit dem König von Salem. Als Abraham von seiner siegreichen Schlacht gegen Kedorlaomer und dessen Verbündete zurückkehrte, zog ihm der König von Sodom ins Schawetal entgegen, das jetzt Königstal genannt wird. Ebenso kam Melchisedek, der König von Salem, dorthin und brachte Brot und Wein mit. Er war Priester des höchsten Gottes. Melchisedek sagte zu Abraham: Der höchste Gott, der Himmel und Erde geschaffen hat, schenke dir sein Segen, Abraham. Gepriesen sei der höchste Gott, denn er ließ dich über deine Feinde triumphieren. Da gab Abraham Melchisedek den 10. Teil von allen Gütern, die er den Königen abgenommen hatte. Der König von Sodom bat Abraham: Gib mir nur meine Leute zurück, alles andere kannst du behalten. Abraham entgegnete ihm: Ich schwöre bei dem Herrn, dem höchsten Gott, der Himmel und Erde geschaffen hat, nicht einmal einen Faden oder Schuhriemen behalte ich von dem, was dir gehört. Du sollst niemals sagen können: Ich habe Abraham reich gemacht. Nur was meine Männer verzehrt haben, gebe ich nicht zurück. Außerdem sollen meine Verbündeten Ana, Ischkol und Mamre ihren Beuteanteil bekommen. Ich aber will nichts davon. Amen. Das war die Pfingstgemeinde in Deutschland. Ich wiederhole bitte kurz noch einmal unser Gebetsthema. Bete und zehnte, während du in 2020 betest, bis etwas Spektakuläres passiert. Für Gottes Bundessegen in deinem Leben, deiner Familie und die Kirche. Amen. Möge der Herr mit uns allen sein. Amen. Église internationale de Pentecôte en Allemagne, Push 2020. Priez jusqu'à ce que quelque chose de spectaculaire arrive. 7e jour, dimanche 4 octobre 2020. Notre texte biblique est tiré du livre de Genèse, chapitre 14, versets 17 à 24. Genèse, chapitre 14, versets 17 à 24. Après qu'Abraham fut revenu vainqueur de Kedorlaomer et les rois qui étaient avec lui, le roi de Sodome sortit à sa rencontre dans la vallée de Chavé, et qui est la vallée du roi. Melchisedec, roi de Salem, fit apporter du pain et du vin. Il était sacrificateur du Dieu très haut. Il bénit Abraham et dit: Béni soit Abraham par le Dieu très haut, maître du ciel et de la terre. Béni soit le Dieu très haut qui a livré tes ennemis entre tes mains. Et Abraham lui donna la dîme de tout. Le roi de Sodome dit à Abraham: Donne-moi les personnes et prends pour toi les richesses. Abraham répondit au roi de Sodome: Je lève la main vers l'Éternel, le Dieu très haut, maître du ciel et de la terre, et je ne prendrai rien de tout ce qui est à toi, pas même un fil ni un cordon de soulier, afin que tu ne dises pas: J'ai enrichi Abraham. Rien pour moi, seulement ce qu'ont mangé les jeunes gens et la part des hommes qui ont marché avec moi, Aner, Eshkol et Mamré. Eux, ils prendront leur part. Amen. Notre sujet de prière, nous prions pour les bénédictions qui sont dans les alliances de Dieu pour nos vies, nos familles et l'Église. Prions pour les bénédictions qui sont dans les alliances de Dieu pour nos vies, nos familles et l'Église aussi. Amen, amen.